Ini Mio guys, berisik guys, sangat-sangat berisik. Tapi kalau masalah tenaganya itu ya aslinya terganggu juga guys ini. Kita lihat dulu guys. Lihat ini. Tuh guys. Lihat bisa. Parapisan benjol gitu. Oh, ini sangat-sangat mengganggu guys. Ini bakal berisik, bakal jalannya gua nggak bakalan bener guys. Karena yang harusnya semut, ini kan mainnya di sini nggak bakalan lancar guys. Nah, kalau ini lolornya kayak gini, ini akan merusak sininya guys. Oh. Lihat rumah lolornya guys. Jadi penyebabnya berisik ini guys. Coba rumah lolor kayak gini tuh guys. Lihat gak? Rumah lolornya ini udah nggak bener akibat ini lolornya guys. Itu lolor akibat sama lolor. Rumah tutupnya juga nih guys. Jadi motor ini penyebabnya suara mendecit, berisik, pas digas itu kayak mau kabur ininya guys. Karena jalur ini guys gak rata guys. Yang seharusnya lolor di sini guys tuh. Coba ini yang peang di sini kan. Nah, ini yang seharusnya rata, ini mentok di sini guys. Ini kan begitu gak digas di sini guys lolornya tuh. Ketika digas ini maju ke sini, mentok di sini. Ini udah kayak kalau ini udah nggak bulat lagi, ini kan jalannya akan terganggu guys. Sama tenaganya, sama suaranya, ini pasti berisik ini guys. Jadi ini gimana tuh solusinya? Ini harus diganti guys. Gak bisa nggak diganti. Ini harus diganti. Ini rumah lolornya juga diganti guys. Rumah lolor, kipulornya, pandelnya itu diganti. Jadi penyebabnya ini udah payeng gini guys. Ini lolornya pada benjol. Kalau masalah di puli ini masih ya lumayan lah. Sealnya masih bagus guys ya. Pulinya masih bagus. Kalau kampas otomatis, nah ini otomatis ya lumayan juga lah. Masih bisa dipakai. Jadi ini ada suara berdesis juga guys. Kalau ininya kotor, banyak gres atau kotoran sama guys. Ini juga nih sama nih. Ini bisa menyebabkan juga nih guys. Tapi ini ya kalau bisa itu masalah kampas otomatis itu bisa dibersihin guys. Tapi kalau masalah lolor, aduh. Ini nggak bisa diganti lolornya aja guys, nggak bisa. Tapi lupa lolornya juga harus diganti. Karena kalau ketika diganti lolornya baru, ini bakal cepat rusak lagi guys. Karena dudukannya ini nggak rata, ininya udah nggak rata. Apalagi di jalannya yang di tempat ini nih, relnya nih, ini relnya udah pada rusak kayak gini nih. Kalau dikasih yang baru juga ini nggak bakalan lama. Jadi ini diganti nih guys. Ini tutupnya diganti, rumah lolornya diganti, panelnya diganti. Ya mau tidak mau gimana lagi guys. Kalau pekerjaan ini bisa aja di rumah dikerjakan sendiri juga bisa guys. Kalau pergantian kayak gini guys gampang lah. Itu sealnya diganti nih guys. Tuh sealnya bocor tuh dari situ tuh sealnya. Tapi lucu lagi seal kulkasnya itu awet guys. Kalau motor-motor yang sekarang itu cepat habis. Nah, jadi sekali lagi ini yang diganti motor karena ini berisik sekali. Digantinya itu lolornya harus diganti, tutupnya diganti, lolornya diganti, klip lolornya juga diganti guys. Ini semua diganti karena kalau nggak diganti ya pasti berisik guys. Jadi macam-macam guys penyebab motor berisik, gredeg itu pasti macam-macam guys. Satu saya udah jelaskan lagi ya. Kalau ini udah jelas guys, ini jelas ini jalannya gak bakalan bener ini guys, karena lolornya udah payeng kayak gini.
banyak suara yang aneh-aneh di bagian box CVT pasti, soalnya ini udah kayak gini ya. Kalau gedek ininya bisa kotor, bisa banyak grease, bisa juga guys. Tapi itu salah satunya ya guys, salah satu penyakit motornya Mio ini gedek guys. Ini terlalu banyak grease atau kotoran juga sama ya. Kalau ini sangat-sangat berisik guys. Ini lubang ininya udah longgar guys. Lalu udah kayak ya, ini harus diganti guys. Jadi mau tidak mau ini harus diganti guys. Ini suasananya sih, aduh hujan lagi guys, takut banjir lagi nih. Lihat hujan guys, tuh. Hujan pada hujan guys. Ini ada apa nih, berisik-berisik guys, lihat. Waduh, ada yang nebang pohon guys. Ada yang nebang pohon guys. Hujan besar guys. Di luar kak. Kita pasangin ya. Kita pasangin ya. Itu silnya kita pasang guys. Itu bagian sil peregangan. Sebelum dipasang kasih rem dulu guys, kasih rem dulu biar afdol lah. Itu lagi pemasangan seal pelekahnya ya. Ini biar keras ya, biar rapat ya. Itu starternya guys, yang lagi dipasang itu starternya. Jadi patokannya begini guys, ketika yang awal dipasang dibongkar, nanti jadi bagian yang terakhir guys dipasangnya. Jadi patokannya kayak gitu ya. Kalau masang starternya itu one way nya guys, one way starter Mio. Jadi cara pemasangannya begitu berurutan. Kita tes guys starternya, boleh. Hah? Oke, ini ownernya guys. Owner motor Mio ini guys. Ini katanya motor sejarah guys. Motor sejarah, jadi terus aja diperbaiki aja katanya. Ini ownernya guys. Dikasih uang 100.000 katanya, tapi jajannya ini besar guys. Kalau masalah pemasangan guys, teman-temannya juga udah pada tahu, udah pada bisa cara masangnya. Yang penting saya ngasih tahu poin-poin yang pentingnya aja, ya penyebabnya,
motor jadi begini, jadi begitu, ini penyebabnya, solusinya gimana. Nah, saya cuman ngasih tahu segitu aja, karena kalau percaya saya bagian blok CVT itu teman-teman pasti udah pada bisa, karena sering lihat kan, udah pada sering bagaimana cara masang roller bar itu udah saya sering ya, pasti teman-temannya udah paham lah. Tapi kalau masalah penyakitnya, trouble-nya ya saya kasih tahu yang trouble-trouble-nya aja dan solusinya aja gitu. Ya, yang penting-pentingnya aja lah infonya. Jadi motor berisik ini di bagian blok CVT pasti ini aja yang kenanya gitu. Tapi kalau kepingin itu ya tonton aja guys, cara-caranya gimana ya, udah tonton aja. Masang roller jangan kembali kayak gitu guys. Ya jadi biar aman lah. Ya sudah segitu aja nih guys. Hujan besar guys tuh pada gak ada kayak gini guys. Terima kasih yang selalu nonton video-video saya doakan semoga selalu disehatkan, ditambahkan rezekinya, sukses selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.